The announcement of the Parliamentary Select Committee (PSC) on the Linus Advanced Materials Plan project is irrelevant to our struggle. The people will never retreat a single step. Himpunan Hijau has never recognized this PSC. We know the ill intention and objective of this meaningless exercise is to legitimize the corrupt doings of a few. PSC's irresponsible act is a crime against humanity, Mother Nature, and the future of this country. All the loose and hasty recommendations are so unbelievable, as though it is no more than a few scribbles on a tissue paper over a tea target session. It is also ironic that the same government agencies and departments who have allowed liners to take the shortcut in through the back door and acted as salesmen for liners, have now been empowered to monitor and regulate this project. Do you think this is acceptable? Can you trust them again? All these agencies and departments, AELB, DOE, and MPK, they have all lost their integrities. Please show us their track record in implementing law enforcement. Just look at what is happening in Bukit Merah now. The government is talking about monitoring and managing the highly questionable, massive cleaning up exercise. Can AELB please explain to the people why do we need to go through this unnecessary suffering and harm to our homeland and children again? After the 12 years um, tax exemption is over, when liners pack up. And live with all their profits. The people of this country will have to live with a massive amount of hazardous radioactive waste that they leave behind. Who is going to look after this waste when the current governing regime is no longer in power? For how long do we have to look after this waste? Hundreds of years? Millions of years? Again, we ask. Do we need to take this unnecessary risks and sufferings? At this point, we clearly know that the leaders of this current regime will not pay any attention to the sufferings and anxieties of the community of Guantan. They themselves are in the midst of a, po of a political life and death struggle. Correcting their own wrongdoings is currently not on their agenda. The people must now recognize that this is our own issue. It's the life and death struggle of our community and our future. Therefore, we must come together and take charge. Liners may be receiving their operating license, but we can assure them that the people of Kwantan will never allow their evil acts to go unchallenged. We will ensure that if the TOL is issued the authorities will see wave after wave of people's actions. The Himpunan Hijau Steering Committee knows the conviction of the people. We are always prepared to do everything we can to stand together with them. Himpunan Hijau We'll press on with our quest in the struggle for a clean and green environment. We are organizing the Himpunan Hijau Occupy Balok getting 24 hours this uh, weekend on the 24th to 20, uh, 23rd to 24th June at Pantai Balok, Guantan, uh, which will be a campaign with the highest intensity of emotions. BSC. Um mem, wah, well, short of saying membohong, tapi <laughs> uh, misled. Misled, misled the parliament yang menyatakan surai undertaking dari Linus ini menyatakan semua sisa-sisa ini akan dikeluarkan kalau kerajaan tidak setuju. Apa yang kita dapati ialah surai undertaking hanya menyatakan dalam period yang TOL Kalau kerajaan tidak puas hati Mereka boleh pack all this thing out Tapi tidak bermaksud Setelah Mereka dibagi permanent license Sisa-sisa ini Boleh dikeluarkan Dan kerajaan Malaysia tahu Dalam base convention Base protocol uh, Yang telah Ditentukan oleh Telah diluluskan dalam United Nations Kerajaan uh, bahan bahan sisa bukan saja radioaktif bahan bahan sisa yang yang hazardous yang ada uh, ada mengancam keselam kesihatan tidak akan dibenarkan untuk ditransport dari satu negara ke satu negara dan Australia berhak tidak mengiktiraf bahawa sisa ini berasal dan berpunca dari Australia because waste you cannot labor kata ini dari Australia. Ini memang dari segi Basel Convention, dia akan diklasifikasikan sebagai waste from Malaysia. Dan Australia perlu uh, syarikat yang akan ambil dia perlu import license from Australian government in order to take the waste back to Australia. Itu perkara yang PSC gagal untuk memberitahu parlimen dan mereka hanya Uh, melambai-lembaikan surat undertaking as if like ini, ini akan uh, menjadi kenyataan, itu satu kedua ialah saya berkali-kali tekan apa akan terjadi bila Linus bankrupt atau Linus tutup kedai especially kalau Linus pindah dari Australia atas alasan operating cost di Australia terlalu tinggi we take it for, for true Betul lah kalau itu bukan kerana dia nak bawa sampah. Maksudnya, kalau selepas 12 tahun, Malaysia keputusan kerajaan Malaysia tidak lagi memberi tax holiday kepada liners, liners boleh gunakan alasan yang sama, operation cost terlalu tinggi, mereka boleh cari sebuah negara di Afrika atau di pulau, kepulauan mana Pasifik yang menyatakan sana lebih murah. Dan mereka tinggalkan Malaysia dan tidak lagi wujud sebagai syarikat di Malaysia. Apa akan terjadi dengan sisa yang ditinggal uh, belakang? Dan Liners ada jawapan. Kita dah beri deposit apa ni 50 juta sebagai managing for cost. Bermaksud kerajaan Malaysia akan gunakan wang yang di contribute oleh oleh uh, Liners yang telah menyatakan we already given you the money, you handle yourself itu akan terjadi tapi kerajaan enggan jawab uh, dan layan kebarangkalian uh, Linus keluar dari Malaysia atau tutup kedai itu dua perkara yang yang sangat-sangat serius tetapi berkali-kali kita tekankan kerajaan tidak tidak menjawab dan akhir sekali kita juga tidak faham kalau betul-betul selamat kenapa Kerajaan mengambil satu sikap bahawa technically sebab undang-undang yang diluluskan kemudian tidak boleh kita apply retrospect. Maksudnya uh, Linus tidak perlukan EIA. Uh, kalau dia mereka yakin betul-betul no problem, go for the EIA. Why now they keep saying technically they don't need the EIA anymore because you already passed the date of needing an EIA to operate. Ya, yeah, just for the sake, kalau dia boleh uh, tubuhkan PSC, uh, which is un, unnecessary kalau kerajaan yakin bahawa ini totally hazardous, ini hanya reaksi kimia, ini bukan reaksi nuklear. Okay, so then you just treat it as any other investment, you don't need a PSC. But now, since you set up a PSC, and then there is a public concern why don't the government take one step further by allowing an eia report but again it's not done so uh, about all this point we still insist that psc is a whitewash psc has uh, it uh, first misled the government their member of psc because of the methodology they themselves are misled by liners and whatever dikandung, apa yang dikandung dalam buku uh, laporan itu separuh, seperti saya bahas, separuh, half of them adalah maklumat yang diberi oleh L uh, Linus bulat-bulat, dia telah dicetak dalam dalam buku PSC. What sort of professionalism that PSC display to us? Kita tengok apa yang berlaku dalam laporan jawatan kuasa PSC di Nas ini sebenarnya mendahului jawatan kuasa teknikal yang sebenarnya dalam proses penyediaan. Dan kita melihat uh, sebenarnya uh, isu ini kenapa dia dibawa ke Kuantan. Ya, sebelum ini dia ada bawa ke, Tengganu. ke Terengganu. Tetapi kerana melihat pengalaman di Perak, maka dendam menolak maka akhirnya pas bawa ke Kuantan. Jadi ini yang merupakan kita lihat satu lagi uh, apa tindakan yang yang Allah panggil tidak tidak apa panggil, tidak bertanggungjawab dan ia, kita yang paling bimbang ialah kesan jangka panjang kepada generasi akan datang. Uh, mungkin kita hari ini tak nampak uh, tak nampak dalam masa terdekat tetapi je, kesan jangka panjang kepada keturunan dan generasi yang akan datang ini adalah amat malang bagi rakyat negara kita